Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Lungmali Ministry in thawngṭha kan i hrawmnak Rom cakuat dal ruknak kan phan i tlamtling lo ngai in dal khat hi voikhat sermon ah chiah si i a fiang thlu lomi zong tampi lai nain hmailei a kan rel tikah a kan bawm chantu le a kal um ning a kan fiantertu ding siseh law ti kha kan thinlung ah chia in a hleice in lungmali rianṭuannak zong nih a Bible Bible ca ning in chim khawh i Bible siangkai kho ve lomi hna ca siseh Pathian bia thuk deuh in hngal a duhmi hna caah siseh a cauk tein kan fian khawh nak hnga ding caah zapi ca zong ah ti kha ro bantukin chiah kha an i tinhmi si caah tam deuhmi caang hna cu herh si le dal khat hna voi hnih sermon hna kan hman ṭhan te lai i dal ruknak kan zoh lai i a tlangpi ah dinnak sal kan si si lai i dinnak sal dinnak sal kan si ti si lai le Rom dal ruknak hi caang khat in caang 14 tiang kha sual ah kan thi Khrih ah kan nung ti kha tlang kan tarpiak mi si. Rom dal nga caang 20 le caang khatnak ah khan caang kulnak ah khan nawlbia cu a rung um i palhnak kha a karh chinchin. Sihmanhsehlaw sualnak a karhnak hmun ah khan Pathian vel cu a karh chinchin ve ti kha donghnak si. Cucaah sualnak nih cun thihnak kha hmangin an kan uk bantukin Pathian vel nih cun dinnak kha hmangin an kan uk i Jesuh Khrih kan Bawipa thawngin zungzal nunnak ah kan kalpi. Le Rom, da, Rom dal nga caang kulnak te kha ka chim cang bantukin a nawlbia cu a hong um i sual palhnak kha a karh. Sihmanhsehlaw sual a karhnak hmun poah Pathian vel kha a karh chinchin ti kha a ṭial tikah micheu nih kan sual chin lengmang lai i Pathian vel ngeihnak kha kanmah a karh lai i kan sual deuhdeuh zongah sual a dawtu Pathian nih cun a kan dawt chinchin ko tiin Pathian vel ngeihnak kha zei ka ti lai man nei lo in duh paoh i um khawhnak nawlbia zong va buar zong zeihmanh a poi ti lo ti i cu bantuk lei phun in thawngṭha a kalpi tu khan um caah mah cu nih a chimmi cu nawlbia a kan pek chan cu sual hngalhternak ding caah a si i nawlbia zulh ding a tam deuh paoh le kan zulh khawh lo zia kan palhnak a tam zia kha an kan hngalhter. Sihmanhsehlaw a chim duhmi cu Sual hngalhnak a karhnak paoh ah hi tluk misual ka si nain maw Bawipa nih a ka dawt tiah Pathian velngeihnak kha a tam chinchin ee ti kha kanmah kan lungthin ah khan Pathian velngeihnak kha mi chambau kan si tam deuh kan i hngalh paoh le Pathian nih a lak tein a rak kan khamhnak a velngeihnak a laksawng kan comi hi a sunglawi chinchin a sunlawi ci a langhter chinchin ti kha Rom dal nga nih a donghnak te si. Cu bia cu a van peh tikah dal ruknak a si ahcun zeitindah kan ti lai? Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah. Paul nih Pathian bia kal um ning kong, Pathian biathli, Pathian biatak kal um ning kong a biapimi thil hi Paul nih a chim tikah hin biahalnak a tuah tikah let loin a um colh lo. Amah nih biahalnak a tuah tikah khin Paul catialmi hi amah nih biahalnak a tuah tikah khin a leh colh lengmang. Hihi a fian ngai tawnnak cu si. Cucaah zeiti ti ahcun Rom dal nga cang kulnak ah nawlbia cu hung mi sualnak a karh sihmanhsehlaw sual a karhnak hmun poah Pathian vel cu a karh chinchin tiah ti le cuti a si kun ahcun sual a karhnak hmun ah Pathian vel cu a karh chinchin kan ti tikah hin a tampin ka sual le Pathian nih a ka dawtnak vel a karh lai ti a si maw? Cuti cu cu bantuk in nan ruah a si ahcun Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw tiah ti le tuah tuk hlah ti lo tuah naisai hlah ti si. Tuah naisai hlah. Sualnak ah cun kan thi cang. Zeicahdah cu chungah cun kan um peng khawh lai kha? Sualnak ah cun kan thi cang ti si le thih ti hi zei dah si tiah cun nunnak hrampi he i ṭhen ti si. Le thlarau lei thih cu Evi le Adam nih thei an ei tikah Adam nih thei a ei tikah Adam chung i a ummi Pathian thlarau zanlei ni nem ah Adam fellowship a hong tuah tawntu sermi thil vialte uk khawhnak chunglei ṭhawnnak a petu Pathian thlarau le Adam thlarau kha minung sual i an tluk i thei an ei ni bakin an i ṭhen. Cucu thlarau lei ah mithi an si. Taksa lei thih cu zei dah si? Kan taksa le kan thlarau ai ṭhen tikah kan thlarau nih kan taksa a chuah tak tikah cucu taksa lei thih kan ti. Cu ti a si ahcun Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Sualnak cu a kan uktu si ti lai maw? Sinai sai hlah. Zeicaah sual ah kan thi cang cu sualnak ah cun pei sual he cun kan rak i ṭhen cang cu a ti. Asi le sual he hin khoika dah kan rak i ṭhen, khoika dah kan rak thih ti kha van peh lai. Khrih Jesuh he pehtlaihnak chung i tipilnak kan inn ah khan a thihnak he pehtlaihnak chungah kan i hnim ti kha nan philh dara. Cuti a si ahcun sual ahcun kan thi cang a ti tikah khoika dah kan va thih? Kan thinlung ah maw sual um ti lo? Sual dah kan hrinmi? Nawlbia nih mi vialte thihnak ding kan aiawh ah Fapa Jesuh Khrih Adam minung a kan pek i cu Adam madung Jesuh Khrih nih cun mi vialte kan sual kha a taksa bakin a phurh i Adam sin i Pathian nih chiat a rak serhmi vialte kha amah Jesuh Khrih bak nih a phurh. Zei chiatserhnak? Nangmah ruangah vulei hi chiatserh a si lai a ti caah vulei chiatserhnak kha Jesuh nih a phurh. Nangmah ruangah vulei ah thihnak a tlung lai a ti caah mi vialte thihnak kha a taksa bakin a phurh. Na lu in na kechik tiang thlan a luang lai ti a ti le vulei sual le vulei chiatserhnak Jesuh nih a phurh i Gethsemane dum i thla a cam lio ah khan a thlan cu thi bak in a chuak. Hihi vulei cung science le doctor mithiam hna zong nih minung hi lungre a theih tuk ahcun minung lungre a theih tuk ahcun thlan hi thi na chuak kho ti si. Cucu minung sinak i lungretheihnak a sang bik a si ti si. Le Jesuh zong nih cu vawlei chiatsernak Adam sual a phurh lai ah hin Pathian nih Adam i sualmi vialte sual man thihnak bia vawleipi bia a ceih lai ah hin Jesuh zong hi a lungre a thei tuk i nau nganfah ka in caan a phan i ka lungre a thei tuk e tiah a ti i lungretheihnak sang bik le tem innak sang bik cu thlan in thi a chuah khawhmi hi si ti si. Le cucaah a taksa in a phurh tikah a rak zenh tuk ve ko. Cucaah ka pa a si khawh ahcun hi ka ṭhial piak ko ca, hi hrai hin ka luatter ko ca a ti bak ve ko. Thihnak lo hin minung misual mi hna khamhnak lam dang a um ahcun ti khi si. Sihmanhsehlaw thihnak lo in khamhnak lam um lo. Zei ruangah thihnak ai tel lo ahcun sual man cu thihnak a titu Pathian kha miding Pathian, a bia a zultu Pathian, a biakam a zultu Pathian a si lai lo caah thihnak cu thihnak bak kan cham a hau. Sual man cu thihnak a si caah cucaah Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak chung i tipil kan in ah khan a thihnak he pehtlaihnak chung kan in him ti khan in philhter a. Cucaah Jesuh nih Adam i Pathian nih chiat a sermi vialte vawlei chiatserhnak, thihnak, hling nih an chunh lai a ti caah a lu bak ah hling luchin chin. A lu bak ah hling luchin an chinh tikah mi vialte Adam i hrinmi vialte kha Jesuh Khrih a thih bakin mi vialte thihnak ding caah mi pakhat a thi tiah a ti. Mi pakhat Jesuh Khrih a thi. Cu mi pakhat thihnak ah cun mi vialte hi an thi ve ti kha kan hngalh a ti caah khoika dah baptisma ti cu zei lang loin phum ti si. Cucaah cun khoika dah baptisma hi kan co ti ahcun ti ah si lo. Khoika dah baptisma kan co hmasa ti ahcun Adam i kan minung hlun kan ziaza hlun vialte kha Pathian nih Jesuh Khrih taksa ah lang loin a phum i cu Jesuh Khrih vailamtahnak cungah a khenh chih i Jesuh Khrih taksa a thih bak khan Pathian nih Jesuh a thi ti lawng ti loin van lei thlarau lei rel ning in an van rel i mi vialte thihnak ding caah mi pakhat Jesuh a thi i cu Jesuh mi pakhat thihnak ah cun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh e ti Pathian mi thangṭhat siseh. Cucaah Paul nih ai fian tuk caah zeiti cuti a si ahcun Pathian vel cu karh chinchin seh ti a sual nak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah. Sual kong ah cun sualnak ah cun Jesuh Khrih thihnak pei kan i hrawm le kan thih ve cang cu Pathian mi thangṭhat siseh. Cu mithi nih zeihmanh a tuah khawh lo bantukin sual kong lei ah cun kan rak thih cang caah sualnak chung cun kan luat cang cu te ti si. Cucaah na taksa le nunnak kha sual nih uk ti hlah seh ti kha si. Cang linak. Cucaah ti chung i tipilnak kan vun inn ah khan amah he vuiṭi kan si kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. Hika Baibal caang te hi ka chim pah lengmang cang i Pathian bia hi kan ka kan rak theih ning sawhsawh khin a si maw si lo ti zong hlathlai lem lo khin a zeitin thla a kal ti ti lem lo khin fawi te hlek i kan chim lengmang mi cu zei dah si ti ahcun a thihnak ah kan thi ṭi, a phumnak ah phum in kan um, a thawh ṭhannak ah kan tho ṭhan kan ti lengmang mi khi ruah deuh a hau mi a hmaan lo mi si. Atu i ka chim i Rom dal ruk caang li hi kan lak tawn mi si fawi te hlakin zei kan ti a thihnak ah kan thi, a phumnak ah phum in kan um, a thawh ṭhannak ah kan tho ṭhan kan ti tikah khin kan minung hlun a phummi kha a tho hrimhrim lo ti kan theih dingmi si. Jesuh thihnak hi cikhat te va thih ve. A phumnak i cikhat te vai phum ve. A thawhṭhannak i kha minung hlunpi a thimi thawhṭhan kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si lo ti kan theih dingmi a si. Zeidah a chim duh? Nihin ni ah kan arte a thi, kan phum, a tho bal lo cu kan phummi kha. Thlaici zong kan phum, kan phummi thlaici kha a kheumi si lo. Kan phummi thlaici kha a va rop i cu a thumi chung in amah bantuk thlaici thar a dang kha a hong keumi si. Cucu zeidah kan ti tawn tiah cun nihin ni ah ka pi, ka nu, ka pa, kan unau an thi, kan phummi hna kha an tho bal lo. A thaw zong a tho fawn lai lo. A tho te dingmi cu kan taksa zong hi kan phummi kha thutnak nih ei hmanh sehlaw cu bantuk in a sunglawimi a thi kho ti lomi ah Jesuh thawh ṭhan bantukin Jesuh rat ni ah khin kan tho ṭhan te lai a timi si. A si ahcun a thihnak kan thi, a thawh ṭhan ah kan tho ṭhan timi cu zeidah chim duh kha rel lai. Ti chung i tipilnak kan vun inn ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ti hi Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong kan tho lai ti si lo, kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. Pathian min thang siseh, hihi nihin ah tipilnak kan in i baptisma kan lak zongah fiang tein kan chimh kan hngalh lo caah hi tipilnak ti tipilnak kan in mala khin zei sullam in dah kan in? Sual ngaihchih hmelchunhnak cu Johan nih ti tipilnak a pek hna. Kannih nih kan inmi tipilnak hi Johan pekmi sual ngaihchihnak si lo. Kannih nih kan inmi tipilnak cu zei ti i kan in hmanh ah khin zei a si? Ka minung hlun vialte Jesuh Khrih thihnak ah ka thi ve pakhatnak. A pahnihnak, a phumnak ah thlan ah ka minung hlun phum chih a si. Pathumnak, ti i kan hong thawh ah khin ka tho ṭhan ti si lo. Ti i kan va phummi kha ka hong tho ṭhan ti si lo. A thihnak ah ka thi ve, a phumnak ah phum in ka um i Khrih thawhṭhannak ah mithar ka si. Hallelujah! Khrih thawhṭhannak ah a thar in ti si cu nunning thar in a phummi kha a hlun kha a tho si lo. Cucaah ka Bawipa cu ka khamhtu le ka Bawipa ka cohlan i Jesuh cu a thihnak ka minung hlun thihnak a si i a phumnak ah phum in ka um i a thawhṭhannak ah phummi kha si ti loin nun thar, nunning thar. Cucaah Paul nih zeiti? Ka minung hlun cu Khrih he vailamtahnak ah khenh chih a si. Sihmanhsehlaw ka nung, atu a nungtu hi keimah ka si lo. Phummi kha si ti loin mithar ka chungah Khrih a nung. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu nihin ni tipil kan kan theih awk si. Sihmanhsehlaw tu kan i cawnpiak ning cu a thihnak ka thi, phumnak phum in ka um, a thawhṭhannak ka tho ṭhan kan ti le kha minung hlun phummi thawhter peng. Cucaah cun dawhawh dinnak sal si kho loin tipil kan in hlan le kan piangthar hlan i minung hlun sual sal ahcun kan tan lengmang cu a timi kha Paul nih chimmi si. Hi ka chim ah hin eltu ka nei lengmang le kan tho ṭhan ti lengmang ko cu te ti lengmang kha si tikah khan na minung hlunpi kha a thawh ṭhan lengmang ahcun khuaruahhar taktak si lai. Mithi khi ṭan a ṭah lengmang mi khi thlan ah na phummi khi hong tho ṭhan selaw thlan in tho ṭhan selaw na ṭih la. Canganak a thihnak ah amah he kan thih ṭi ahcun kha mah hihi caang linak ah nunnak thar ah kan nung tiah a chim hnu ah cu nunnak thar i a nungmi cu Khrih he a tho ṭhanmi ze thar kha si tiah a chimmi si. Amah Jesuh hmanh kha sual ai hrawmnak a taksa cu a thi. Cucaah sual a pu ti lomi, sual nih a tei ti lomi, sual nih zeiti hmanh in a hrawh khawh ti lomi taksa thar pum thar in a tho ti kha kan theih ding a si. Canganak a thihnak ah amah he kan thih ṭi ahcun nunnak i thawhter a sinak ah a sinak ah kannih zong thawhṭiter kan si ve lai. Kha kha chimmi si cu. A thihnak ah amah he kan thih ṭi ahcun khoika ah nunnak i thawhter a sinak ah kannih zong thawhṭiter kan si ve lai. Jesuh Khrih rat ṭhan tikah hi na taksa hi cu amah Jesuh nunnak i a thawh bantuk khan na taksa ka taksa hi thawhṭiter a si ve lai tiah a timi si. Kan minung hlun cu Khrih he vailamtahnak cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si tiah cun sualnak sal kan si ti nak hnga lo caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kan minung hlun kha a thah cang. Cucaah sual a phum cang, a thawhter ti lo. Jesuh Khrih nun thar a kan hrawmh. Cu nun cu kan nun thar a si. Cu nun a neimi hna cu Jesuh tho ṭhan nun hrawm in Jesuh Khrih ah mithar kan si. Zei ruangah dah cutin a tuah? Sual i a hrinmi kan taksa, sual tuahnak kan nan tawnmi kan taksa kha sualnak sal si ti loin dinnak Bawi Jesuh Khrih dinnak sal a si cang nak hnga caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu zeitindah a si ti ahcun ti minung cu a thih tikah cun sual ṭhawnnak chung khan a luat. Kannih cu Khrih he kan thih ṭi cang ahcun amah he kan nung ṭi lai ti zong kha kan zumh. Zeicahtiah Khrih cu thihnak in thawhter a si cang i a thi ti lai lo ti kha kan hngalh. Thihnak nih a cungah nawlngeihnak zeihmanh a ngei lo. A inmi thihnak cu voikhat ah za lakin sualnak ruang i a thih kha a si. Cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian ca nunnak a si. Jesuh zong cu a ti, voikhat vawlei ah a rat i a taksa bak vailam i a thih kha zeicaah sual ruangah sual man thihnak leiba cham dingin a taksa kha voikhat a thi i cu Jesuh thihnak ah cun na minung hlun ka minung hlun na tuan be hlun ka tuan be hlun vialte kha Jesuh nih a thihpi i a hnak luangmi thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte a ṭawl i horha bang na thianter caah an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa thi tiah Pathian nih a ti. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo. A sung cia chuakmi thawng ngaihthiamnak ka hmuh cang. Mah cucu kan hngalh le cangka tein Jesuh thihnak in a tho ṭhanmi a taksa zong cu sual ruangah si ti loin Pathian caah a taksa thianghlim in a tho ṭhan i cu bantuk cun Khrih a zummi cu kan minung hlun cu vailam ah khenh chih si i atu i nun thar i a nungmi kei ka caah cun nun cu Khrih a si timi hi kan taksa hi mi piangthar Khrih dawtnak a hngalmi hna kan taksa cu sual caah si ti loin Pathian caah rimhmui raithawinak amah duhnak tuahnak ding dingnak sal kan sinak hnga ding caah a si. Pathian min thar si ko seh. Hleikhatnak cu bantuk in nannih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si kha. Cucaah cun zeiti? Cu bantukin nannih zong nih kannih cu khoika ah Jesuh Khrih vailam thihnak ka thih ve caah sualnak ah kan thi cang. Asinain atu ah hin kan nung. Cu asinain Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian lei ah khin kan va nung tiah nan ruah awk a si. Sual ah kan nung si lo. Pathian lei ah khin kan nung tiah nan vai ruah awk a si. Cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh law pumsa duhnak kha in zulhter ti hna hlah seh. Le a poinak cu Jesuh nih ka sual vialte vailam ah a khenh chih i ka minung hlun a thi kan ti tikah khin khoika thla kan va thi. Khoika thla miding kan va si, khoika thla mifel kan va si. Thi a kan titu, miding a kan titu, mifel a kan titu, Pathian thinlung khi na dinnak, na felnak, na thianhlimnak cu si. Hihi ka chim lengmang ka nolh lai. Khrihfa thianhlimnak kan timi cu hi bak khi si. Biaknak dang he kan i khah lonak cu Muslim nih Pathian an neih. Muhammad te hna zong si ko seh, Buddhist nih Kodama phaya an neih, Hindu nih pathian tampi an neih. Sihmanhsehlaw Mus Buddhist pawl nih khan Kawlram ah cu miasua phaya an ti. Pathian a si an ti. A cawnpiak ning in nun an i tim. Sihmanhsehlaw Buddhist pawl nih zeidah an tuah khawh lo? Kawlram ah cu ka felnak a si an ti kho lo. Kawlram ah felnak amah Kawlram ah felnak si. I hrawmh khawh si lo. Cucaah Kawlram ah nih a cawnpiak hna ning in nun an i tim. Kannih Khrihfa thianhlimnak cu zei? Jesuh nih a kan cawnpiak nung in nun kan i timh lawng si lo. Amah Jesuh Khrih kha Pathian nih kan dinnak, kan felnak, kan thianhlimnak ah a pom caah Jesuh cu ka khamhtu a si, Jesuh cu ka Pathian a si ti lawng si lo, amah Jesuh cu ka dinnak le ka felnak a si tiah kan chim khawh. Hallelujah! Cucu Khrihfa thianhlimnak kan timi si. Cucaah ni donghnak biaceihnak ni zongah Pathian hmai kan dir tikah ahohmanh nih na felnak, ka felnak, na thianhlimnak, ka thianhlimnak ahohmanh nih Pathian hmai kan dirpi ngam lai lo. Cu kan dirpi dingmi cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin Jesuh cu ka dinnak, ka felnak, ka thianhlimnak ah Pathian nih a pom cang tiah a cohlang i a zummi Khrih chungah a ummi lawnglawng kha Pathian hmaiah ralṭha tein velngeihnak hmaiah a dir ngam dingmi kan si. Pathian min that siseh. Sihmanhsehlaw mah cucu miding na sinak le mifel na sinak le mithianghlim na sinak kha Pathian lungthin lawngah si loin nifatin nanmah zongah nan lungput a si awk a si. Le thih kong ka chim ah hin hitin ka chim tawn hi. Thonghal 987 ah khan phaisa a thi. Kawlram paisa rak thi i Niwin cozah nih a rak thah. Cu tikah 75 ca a rak thi i 25 ca a rak thi i 35 a rak thi. 90 45 15 ti pawl kha cu tu tiang hman khawh a si nain an ting cang i um ti lo bia si. 75 ca kha Bucho Aung San hmanthlak a cuangmi rak si 25 zong tu tiang ka philh kho lo rang mi pi si kau pi le 75 ca kha a thih tikah khin aho nih dah a thah tiah cun Kawlram uktu a simi Ni Win nih a thah le 75 ca kha khoika ah dah a thih hmasa bik tiah cun a thattu Ni Win lungthin ah khin si. Cozah nih an thah caah cozah ah a thi. Le kan minung hlun vialte sual in hrinmi na minung hlun ka minung hlun vialte hi khoika dah a thih hmasa bik tiah cun a thattu Pathian lungthin ah khin si. Thi a kan titu Pathian lungthin ah khin si. Khoika dah a thah vailam i Jesuh a thihnak ah khan mi vialte cu Jesuh chungah khum in Jesuh a thih kha Pathian nih Adam i sual i hrinmi mi vialte thih a ti caah mi vialte he khoika dah kan thih Jesuh thihnak kan i hrawm caah thi a kan titu Pathian lungthin ah Jesuh nak i luang thisen in kan minung hlun vialte kan tuan hlun vialte cu vailam ah a dongh a dih caah Pathian lungthin ah zungzal sual ngaihthiamnak a tuah caah khoika ah dah sual ngaihthiam kan si kan ngaihthiam hna a kan titu Pathian lungthin ah na dinnak zong Pathian lungthin ah na felnak zong Pathian lungthin ah ngaihthiam na sinak zong Pathian lungthin ah asi le cucu zeitin dah kan co lai kha cucu cozah nih phaisa a thahmi kha cozah lawng nih a hngalh. Cucu mipi nih kan hngalh khawhnak hnga zeitindah a tuah tiah cun radio in a thanh. Radio in a thanh i news ah a ṭial i kha 75 ca, 25 ca, 35 ca pawl hi kan thah cang, hman khawh a si ti lo, a thi tiah radio in news in a phuan. Cu le cangka te cun cozah lungthin ah a thihnak kha cozah lungthin lawngah si ti loin radio ah a thei i news a rel i mi chimmi a theimi vialte nih khan a pakhatnak cozah lungthin i a va thih cangnak kha cozah lungthin lawngah si ti loin cozah nih an lungthin i an tuahmi an thatnak radio in news in a theimi kan lungthin paoh ah khin phaisa kha a thi ve cang. Cu le cangka te cun cozah lungthin kha minung lungthin ah a ukmi hna lungthin ah thlen si. Cun phaisa kha nihin ni tiang kan hmang ti lo le thi ko. Cucu cozah lungthin kha minung lungthin ah radio hmangin news hmangin chimphuannak hmangin tlen a si. Cucu Paul nih Rom dal ruknak a chimmi si. Nannih zong zeiti? Sualnak kong ah cun Jesuh ah nan thih cang caah kan minung hlun cu vailam ah khenhchih a si cang ti kha hngal u law Pathian lungthin ah khin mithar nan si ti hngal u law thihnak in thawhter ṭhanmi Khrih nun thar kan i hrawm cang ti kha hngal u law Pathian thinlung lawngah thi ti loin nanmah zong nih nan minung hlun cu a thi cang ti kha ruat u law hngal u law a takin hmang u. Pathian min thangṭhat siseh. Le cucu a poi ngaimi cu zeidah a hung si tiah cun kha 75 ca a thimi kha a thih le cangka te khan a tlek lo, a rop lo, amah a sining te khan a si rih. Amah ah khan i thleidan colhnak a um lo. Asinain a thi ti a hngaltu lungthin ah khan a vai thleidang i hman a si ti lo. Ni ni zong khomsuat ding tampi rih ko la. Cu zeidah ka chim duh? Ka minung hlun cu vailam tahnak ah a thi i phu a phumnak ah phum in ka um i Khrih thawh ṭhannak ah mithar a ka si ti kan van i hngal i kan van zumh bak khin Pathian thiang thlarau kan chungah pek kan si i Pathian fa kan si hmelchunhnak thlarau nun thar co hmanh si law Adam i hrin kan rak sinak kan thinlung ah sual hi a tlau viar lo, a um peng. Cucu a buaimi cu si. Kan thih hlan lo zong a um dingmi si. Asinain Baibal nih a kan cawnpiakmi cu nan thinlung ah sual um ti lo dingin i zuam u ti si lo. A um zungzal lai. Sihmanhsehlaw cu a ummi sual cu minung hlun, ziaza hlun, vailam ah khenhchih cangmi a si kha hngal u law hmang ti hlah u law mithar nunthar nan neihmi tu kha nifatin nan nunnak nan taksa a uktu si cang seh. Nan thinlung sual nih na taksa uk ti loin na nunthar Jesuh Khrih tho ṭhan nun na neihmi nih khan na taksa hi uk deuh seh. Tuahnak ding caah sualnak kha pe ti hlah u. Thihnak nih nunnak ah thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ning pe in a ningpi in Pathian cu pe ko u. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Zeicahtiah nawl bia tangah nan um ti ṭung lo, Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah zeiti nan taksa bak zong hi a hlun kha thlan ah phum cang in ruat u law atu nan taksa thiang thlarau biakinn hi cu thihnak in sual nih tei lo, thlan nih tei lo, a tho ṭhanmi pum bantuk ah ruat u law nan taksa pum hi a zei te hmanh kha sualnak tuahnak dingah pe siang pe ti hlah u. Zeicaah ṭhatnak tuahnak dingah Pathian sinah raithawinak ah pek siang u. Zeicaah sual man thihnak timi nawl biatang ah um ti loin cu chung cun an luatter hna i zungzal nunnak zungzal khamhnak an pek cang hna caah sual man thihnak chung in an luatter hna i zungzal nunnak aan petu hna Pathian caah khan nan taksa pum zong cu thleidang u law dinnak sal ah hmang u law ti si. Bak khan hlei nganak ah dinnak sal cang lai. Dinnak sal hna. A si kun ahcun ti zeitin nawl bia tangah um ti loin Pathian velngeihnak tangah kan um cang caah kan sual awk a si lai maw? A si kun ahcun zeitin nawl bia tangah um ti loin Pathian vel tangah kan um cang caah kan sual awk a si lai maw? Tuan ka chim bangin Paul nih hin biahalnak a biapi deuhmi a tuah paoh ah amah nih a leh colh ka timi te kha. A si kun ahcun ti zeitin sualman thihnak timi nawlbia tangah um ti loin Pathian vel tangah kan um cang caah kan sual awk a si lai maw a ti le zeitin dah le si hrimhrim hlah. Sual kan tuah kun lai maw? Tuah naisai hlah. Pathian vel tan kan um cang caah kan sual awk a si ti maw? Si hrimhrim hlah. Bawi pakhat sin ah na nawl ka ngaih lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu nannih cu cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si. Cu bantukin sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si. Sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian cu a nawl nan zulh ahcun cu nawlngaihnak nih a chuahpimi cu Pathian he i remnak kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Van kai kho dingin Pathian he kan i remnak cu na taksa thianhlim khawh ca si hmasa lo, na taksa nih nawl a zulh ca si hmasa lo. Van kan kai khawhnak dingin Pathian he kan i remnak cu Jesuh nih a taksa thianghlim a thawinak le a nakin a luangmi thisen in Pa lungthin ah zungzal remdaihnak a kan serpiaknak le Jesuh nak luangmi thisen nih zungzal kan sual ngaihthiam a si cangnak zumhnak thawng lawnglawng in dal khatnak dal nihnak dal thumnak chim cang bantukin cu zumhnak thawng lawnglawng in Pathian he kan i rem. Cucu van kai khawhnak ding cai Pathian he i rem si. Atu a chimmi hi cu zei? Cu nun ai fiang cangmi nih cun a ti. Hi na taksa nih hin Bawipa nih a nei kho lai lo ti. Tahchunhnak ah bawi pakhat khat kha a nawl na va ngaih i na bawi ah na cohlan ahcun cu a nawl na zulhmi pa i sal cu na si. Cu bantukin zeiti nan taksa bak hi sualnak nawl kha zul ti loin Pathian sal ah i chia u law dinnak sal ah chia u law Pathian nawl kha nan zulh i nan ngaih ahcun hi nan taksa bak hi Pathian he ai rem lai. Hallelujah. Hi nan nunzia bak hi Pathian he ai rem lai i nan nunzia le thawngṭha bia ai rem i nan nunzia kha dinnak nih uk i nan nunzia le Pathian kha ai rem ahcun a fapa hmanh ui lo in a kan petu nih cun hi na taksa zong hi zeitik hmanh ah a zoh sawh lai lo i thluachuah van luhnak he van ni phuhlam he Pathian nih nifatin na nun kha lam a hruai lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah van kai dingin Pathian he i rem si ti loin nifatin kan nunnak zongah kan zia le Pathian kha ai rem awk a si. Ti. Ṭha taktak. 17nak. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm cio ko u sih. Zeicahtiah nannih cu sualnak sal nan rak si, nan rak si nain cawnpiaknak nan hmuhmi chung i a ummi biatak kha nan lungthin dihlak in nan zulh cang. Sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal ah khan nan i cang cang. Hi bantukin tahchunhnak bia ka hman hi nannih nih nan hngalh khawh deuh nakhnga ka duh caah a si. Hlan ah cun a ṭha lomi thil tuah awkah thurhhnawmhnak le ṭhatlonak sal nan rak si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu cu a thiangmi a thiangmi thil tuah awk ah dinnak sal nan si awk a si. A hlan ah Jesuh Khrih kan minung hlun a thihnak, a thlan ah kan minung hlun a vuinak, Jesuh Khrih thawhṭhannak ah mithar kan sinak nan rak hngalh hlan, nan, nan rak cohlan hlan, thawngṭha biatak nan theih hlan, khamh nan rak si hlan ahcun ti. Hi nan taksa sunlawi zia zong nan thei lo i ti. Hi nan taksa bak kha vulei sual nuamhnak ah thurhnawmhnak ah pek nan rak sian i sual tuahnak caah nan rak sian i na taksa kha zu dinnak ca man in na sian i si tonghnak ca man in na sian ahcun a ti khamh na si cang nu Pathian nih man in an cawk cang hnu ahcun thil ṭha tuahnak ding ca siang ve a timi kha si. Cu lio ahcun Pathian dawtnak nan rak hngalh hlan ahcun nan taksa kha sual nih a rak uk i atu cu velngeihnak ah dinnak sal nan si caah dinnak nih nan taksa kha uk sehlaw kha cu nih cun ka zoh lai. Cangkulnak sualnak sal nan rak si ah khan dinnak chung in nan rak luat. Sualnak sal nan rak si ahcun dinnak bawi he nan rak i pehtlai lo. Kawlram kan um ahcun duh zongah duh lo zongah atu a kan uktu cozah he i pehtlaih hau. Asinain ti zeital a miak nan hmuhmi um maw ti? Kha Pathian dawtnak nan theih hlan dinnak sal nan si hlan ah khan nan taksa bak kha sual tuahnak dingah pek nan rak sian i nan duhmi paoh tuahnak nan rak hman i asile bia pakhat kan hal hna lai ti Kha lio i nan taksa sual tuahnak i nan rak pek sian ah khan ti. Nihin ni ah a miak zeital nan hmu maw ti? Nan i ngaihchihmi thil le nihin i ningzahnak an thlaihtu hna thil dah ti lo zeidah a miak nan rak hmuh? A miak zeihmanh hmuh lomi ningzahnak a chuahtu ding, a chuahpitu men ding thil tuahnak hmanh ah nan taksa kha pek nan rak sian ahcun thisen in aan cawtu hna, aan khamhtu hna, velngeihnak chungah aan luhpitu hna Pathian caah cun cu na taksa bak zong cu dinnak tuahnak dingah pek siang ko. Atu i nan i zahpimi thil hna dah ti lo cu zeihmanh nan hmu lo. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw kha atu cu ti sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si i cu nih a chuahpimi cu zungzal nunnak kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Sualnak sal nan rak si lio Pathian dawtnak nan theih hlan ah sual sal nan si lio ah nan taksa kha sualnak tuahnak ding caah sual nih a rak ui pe nan rak si ani. Cu nih a phichuak cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw atu cu nan si ti lo. Pathian min thangṭhat siseh. Velngeihnak thawngṭha biatak nan theih i sualnak sung khan an kan luatter i thihnak sung khan an kan luatter i hell chung an kan luatter i cu tik cu caah cu dawtnak a hngalmi hna cu an taksa kha an miakmi cu zei Pathian sinah pekchanhmi nunning a si i cu nih a chuahpimi cu zungzal nunnak kha a si. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw kha zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Cucaah Adam in sual i hrinmi vialte an hmabak le an leiba cu thihnak a si. Cu vialte nangmah le keimah nih zungzal kan in dingmi cu Pathian nih a dawtnak in a Fapa Jesuh Khrih a kan pek i Adam i kan sinak vialte a taksa in a phurh i Zohmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tu fano ti bantukin vawlei chiatsernak a kalpi, vawlei sual a kalpi, vawlei mi vialte kha Pathian nih Ṭuan Peng Thang nih zeidah a tuah tiah pumpak in bia ceih loin Adam i hrinmi vialte kha Jesuh Khrih ah bia a ceih. Jesuh nih zei a ti? Cucaah biaceih ning cu hitin a si lai. Mi fapa a zummi paoh cu sual biaceihnak a ing ti lai lo. Zeicahtiah zungzal nunnak chungah a lan cang tiah a ti bantukin. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si a ti. Cucaah Jesuh nih sual man thihnak cu mi vialte caah vailam ah a lim i cu a zummi vialte nih a thihnak kan i hrawm caah sual man thihnak leiba kha Jesuh ah kan cham ve cang i Jesuh thihnak ka thi ve, a thawhṭhannak ah mithar ka si, Pathian fa ka si cang tiah thawngṭha a zum i a cohlangmi hna caah cun Pathian a kan kamhmi laksawng cu zei? Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he ai pehtlaimi nunnak kha a si. Cu zungzal nunnak, zungzal Pathian he i remnak, zungzal khamhnak, zungzal thiamconak kan timi cu cuarpar tan he ai pehtlaimi si lo. Abraham hrin he ai pehtlaimi si lo. Sabbath zulh he ai pehtlaimi si lo. Cu zungzal Pathian laksawng, khamhnak, velngeihnak, vanro cotu sinak, vancung rammi sinak kan timi vialte cu cuarpar tan le tan lo, Abraham hrin le hrin lo, Gentile hrin le hrin lo he ai pehtlaimi si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ah ka minung hlun vialte a thi i Jesuh nak luangmi thisen in pa lungthin ka sual vialte ngaihthiam a si i zungzal Pathian he kan i rem i Pathian fadawt sual ngaihthiammi khamhmi ka si cang velngeihnak thawngin Pathian fa ka si ti ai hngalmi paoh Thiang Thlarau in hmelchunh kan si caah cu kan neihmi zungzal nunnak khamhnak kan timi cu minung fel le fel lo he i pehtlaihmi si hmasa loin Jesuh Khrih zumhnak thawngin ai pehtlaimi a si i cu a thei i a cohlang i Pathian Thiang Thlarau in chunglei ah cuarpar tan i Thlarau ah baptisma a ingmi paoh nih hi nan taksa hi Pathian duhnak tuahnak ding caah dinnak sal ah hmang u law timi si. Bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sualnak sal a si i sual in hrinmi, sual in a thi dingmi hna, thlarau in hrin ṭhanmi kan si i dinnak sal kan si ṭhan khawh nakhnga neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak Adam i sual hrin kan sinak a taksa na phur i vailam ah a thihpi hnu ah a hnak luangmi thisen in Pathian sinah zungzal remdaihnak a kan serpiak i a kan kham i a kan tlanh ṭhan tu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak cu thawngṭha an kan hngalhter hnu ah zungzal Pathian fa kan sinah a kan hmelchunh i nifatin kan nun ah kan taksa hi a nungmi raithawinak bantukin dinnak sal ah a hmangtu kan si khawh nakhnga a kan ṭhawntertu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo in hmun camcin ko seh. Amen. Thank you.